Selamat pagi semua pelajar. Pada hari ini kita akan belajar unit 4, hidup beragama atau berkepercayaan membawa berkat. Dalam unit ini Anda akan belajar tentang kepelbagaian amalan keagamaan atau kepercayaan rakyat Malaysia. Anda juga akan belajar bagaimana cara untuk menghormati kepelbagaian amalan keagamaan atau kepercayaan untuk memperkukuh perpaduan. Selain itu, Anda juga akan belajar tentang apa kepentingan hidup beragama atau berkepercayaan dan juga bagaimana cara untuk menzahirkan perasaan apabila mengamalkan cara hidup beragama atau berkepercayaan. Kemudian Anda juga akan belajar bagaimana cara untuk mempraktikkan hidup beragama atau berkepercayaan di dalam kehidupan harian Anda. Nilai-nilai yang akan Anda belajar dan berkaitan 4 adalah nilai hormat, nilai rasional, toleransi, nilai hemat tinggi, bertanggung jawab, dan juga kepercayaan kepada Tuhan. Kita tahu bahwa negara kita Malaysia adalah sebuah negara yang terdiri daripada pelbagai agama dan juga kepercayaan. Berikut adalah amalan agama dan kepercayaan yang dianuti oleh rakyat Malaysia. Kita lihat watak yang pertama, yaitu Syahrin. Syahrin ini beragama Islam, solat 5 kali sehari, dan akan berpuasa pada bulan Ramadan, dan dia merayakan Hari Raya Aidilfitri dan juga Hari Raya Aidil Adha. Watak yang kedua adalah Eswari. Eswari ini beragama Hindu dan sembahyang di kuil. Kemudian dia akan membawa buah-buahan, bunga dan kelapa untuk disembahkan kepada Tuhan. Selepas sembahyang di kuil, mereka akan duduk dan bertapa seketika. Watak yang ketiga adalah watak Eng Siu Eng. Eng Siu Eng ini beragama Buddha, selalu mengikuti keluarga sembahyang di Wat, melakukan meditasi, dan upacara keagamaan yang disambut adalah Hari Wesak. Watak yang keempat adalah David Pandian. David Pandian ini beragama Kristen, sembahyang pada hari Ahad, dan menyanyikan lagu keagamaan serta membaca kitab Injil. Watak yang keempat adalah Sange Tajid Kaur yang beragama Sikh. Perayaan utama yang disambut bersama keluarga ialah Vaisakhi. Mereka bersembahyang di Gurdwara dan berdoa kepada Tuhan bersama-sama dengan keluarga. Watak yang seterusnya adalah Margaret Kopong. Margaret Kopong ini berketurunan Kadazan, percaya kepada Kinua Rohingan, yaitu Tuhan yang dapat menghalang pengaruh kuasa gaib seperti syaitan. Setiap tahun Margaret dan juga suku kaumnya akan mengadakan pesta keamatan. Mengadakan upacara Magavau, yaitu upacara kesyukuran bagi menghormati semangat padi. Watak yang terakhir adalah Dino Al-Hitam. Dino ini adalah orang asli Semai dan percaya kepada kuasa gaib seperti Nyenang dan juga Nyanik. Dan mereka percaya bahwa setiap keburukan dan kebaikan yang dilakukan oleh manusia pasti ada balasannya. Antara perayaan yang disambut oleh mereka ialah Hari Menuai. Kita fokuskan semula kepada bagaimana cara untuk menghormati amalan keagamaan atau kepercayaan orang lain. Yang pertama adalah tidak mengejek
amalan keagamaan atau kepercayaan kawan. Yang kedua, tidak berbuat bising semasa akan bersembahyang. Kemudian yang ketiga adalah tidak makan atau minum di hadapan kawan yang sedang berpuasa. Oke, kemudian kepentingan hidup beragama atau berkepercayaan adalah membolehkan kita selalu mendekatkan diri kepada Tuhan, dapat membezakan amalan baik dan amalan buruk, menjadi manusia yang berakhlak, serta mendapat kebahagiaan dan juga kesejahteraan hidup. Oke, apabila kita menyadari bahwa betapa pentingnya agama dan kepercayaan itu, jadi kita seharusnya mempraktikkan ajaran agama dan kepercayaan di dalam kehidupan seharian dengan cara selalu sembahyang, bersyukur, bersederhana, tidak melakukan dosa, menyambut upacara keagamaan atau kepercayaan, serta memakan makanan yang halal. Oke. Jadi sekiranya semua orang mengamalkan tuntutan ajaran agama atau kepercayaan masing-masing, nescaya kehidupan akan menjadi lebih baik dan juga bahagia. Oke, tugasan Anda pada hari ini adalah baca dan fahami perbualan di bawah. Kemudian sila jawab soalan dalam kotak kuning dan juga soalan dalam kotak berwarna biru. Oke, kita lihat soalan dalam kotak kuning. Bagaimanakah Anda dan rakan-rakan menghormati perayaan yang disambut oleh Abid dan keluarganya? Jadi Anda kena fikir bagaimana untuk menghormati perayaan kawan Anda. Kemudian jelaskan kepentingan menghormati perayaan yang disambut oleh Abid dan juga keluarganya. Oke, jadi di sini cikgu mau kamu jelaskan apa kepentingan menghormati perayaan yang disambut oleh kawan Anda itu. Kemudian ceritakan perasaan Anda apabila dapat meraihkan perayaan yang disambut oleh rakan Anda, sama ada Anda gembira, teruja, dan sebagainya. Oke. Kemudian soalan dalam kotak berwarna biru, bagaimanakah amalan kunjung mengunjungi dapat memupuk perpaduan? Oke, dan lihat sedikit bahagian renungan. Hargai dan hormatilah orang lain jika kita ingin dihormati dan dihargai oleh orang lain. Oke, itu sahaja untuk hari ini. Selamat belajar.